Ai, tuni Khakokha 28 ni, Laini zingsang. Kong gen nopina, ka gen nopina a beisa, a beisa kha 6 kha kipat cil lam ci ni. Kha 6 kha kipat cil pan kha 7 kha ciang, kha 7 kha bei kuan ciang ci ni. Kha 6 kha pan kha 7 kha ciang ci ni. Ka tunu uh Huaino dawite in hong matsak ciampal, khangluiten ciampal a cih dan ahi tam maw, sang kah kim lai mun khat panin ah, tukin ah dawi tuak ci ni, dawi vei, kau vei ci ni, dawi tuak ciampal, dawite nong matsak, dawite nong hencipsak, dawite nong gakcipsak. Inah ama i kammal mahmah sung panin ah zong a gen pawlkhat zong ka na kepsa om inah, ama i dam loh hun sungin a dam kuan tak ciangin, bai a, a dam kuan ciang ci ni maw, Pasian i lamlahna a teelkhiat, Pasian thubu ci-in ah a teelkhiatna thute, late maw, Laipianpa la, tuate hong sa nuam le hong sim nuam ing. Laipianpa la hi-in ah, Laipianpa la Pasian thubu sungah Laipianpa la 41na sung pan 51na sung teng maw, tua kikal sung teng ci ni, 41 panin ah 51 ciang. Pasian thubu sungah Laipianpa i late sungah a na om hi, a hong teelkhiatna thu a gen nuam, a sim nuam hi hang. Tua mah in ah kong gen nop in ah, Laipian Pasian thu a kitheih nadingin ah Pi Nuam Dim tung panin ah hong luangkhia masa a, Pi Nuam Dim tung pan hong luangkhia masa in ah Pau Cin Hau ka teel hi cih dan. Tua tak ciang Laipianpa a kiteel dingin ah Pi Nuam Dim tungah mangmuhna tuamtuam, thutheihna tuamtuamte na pia in ah, hih thu hong pia kua hiam ci-in ah a kikan ciangin ah Vanglian Pasian in ah kei min nong loh ciangin Pasian ci un ci-in ah a kitelkhiat mah bangin, tua hun laitakin Pi Nuam Dim thutheih hun laitak le Laipianpa in ah Pasian tawh kizopna thute a theih hun laitakin, kuamah in na awlmawh het lo le kuamah in na thusim het lo hi mah ta leh, tu hun ciangin ah Pasian thu i cin bang hiam, Pi Nuam Dim i cih kua hiam cih bang danin ah tangthu kikan ahih manin, Pi Nuam Dim bang pen gamlai tualsuak khawng kisa den ahih manin ah, a thu i gen ciangin hong kitel suak mate. Nungin zong gen khin hang, Pi Nuam Dim pen Lailui khuate hi-in ah, kip gen beh hi-in ah, kote ka hi uh hi cih danin ah thu i theih i tel ding kisam. Tua mah bangin ah tua ka tunu uh Lun Sian Huai pen tu laitak a beisa kha 6 kha le kha 7 kha sungin ah dawi vei in ah dawite i hong matna, hong matsak, hong hensak, hong gakcipsak, hong laksak, hong neksak sawm hun laitakin, Pasian i lamlahnate thukho tetti mate, Pi Nuam Dim in thu a theih, thu a muh hun sungin mite in lamdang sa in, ahi zongin tua hun laitakin computer-te, phone-te, video-te cih bang om lo in ah, kitel lo in ah, tu hun hun ciang Pi Nuam Dim thu zong kikan zeuhzeuh mate. Laipianpa le Vanglian Pasian pen kizopnate zong kikan mahmah mate. Tua ahih manin ah tu-in ka tunu Lun Sian Huai i pianzia tawmkhat hong gen nuam ka hi. Nidang tak ciangin ah tu hun laitakin ah tua dawi vei kau vei tua ci tua ci e cih bang dan in ah nidang tak ciangin ah, bangci ding hiam, nualsuatna, nuainetna, uiphanna mate, uiphanna cih bang dan mate, mindaisakna cih khawng mate, tuamtuam om thei in ah, tu laitakin ah kuamah in thupi in a sim loh hang, nidang takteh hih Lun Sian Huai, Pi Lun Sian Huai, Nu Lun Sian Huai cih zong hong om kha thei ding. Nidangin Laipianpate pawl Pi Nuam Dim bang en pak leng Pi Nuam Dim hia hun lai-a kuaman tua cih sim lo. Laipianpa zong na kitua cih sim lo mate, Pi Nuam Dim thu khawng kikan zeuhzeuh cih bang dan, Laipian Pasian thu zong kikan zeuhzeuh. Na i cihnopna a thu a la i tel theih ding kisam ka cihnopna hi. Tua ahih manin ah tu in ah ka gen noppi in ah ka tunu Lun Sian Huai pen a pianna ka nau Dim, Hau Nuam Dim hi in ah, a nu Hau Nuam Dim maw, hi in ah a pa Lam Za Khup, a pa Lam Za Khup, ka Gang Khup uh pen Thangzangte hi in ah, ko ka nau pen Lailuite ka hi uh hi maw. Hi in ah ka nau Hau Nuam Dim pen Huaino i nu, Lun Sian Huai i nu, ka nau Dim, naupangte a dingin ah a ni Dim pen kha 6 kha, kha 6 kha 23, 2013 kumin ah hong nusia maw, 2013 kumin ah hong nusia hi cih tua a masan gen nuam hi hang. Nidang tak ciangin ah Huaino pen Lailuite hi khawng a kicih mawkmawk kha, a pa Thangzang ahih manin ah Thangzangte hi kici ding hi cih pen a kitheisak nuam hi hang. Dena ka cih danin ah Pi Nuam Dim bang pen Gamlaite hi ci-in a kigengen mawk ahih ciangah ka gen tak ciang mi pawlkhat in a thei pan hong suak cih dan hi in ah, tu laitaka Huaino pen a beisa zong Facebook ah zong khah in ah, YouTube ah zong ka na kepsa ama ate om hi. Tua ahih manin ah hih Huaino dawite in hong matsak, dawite i kaute in hong matsak hun sungin ah ka gensa om mah bangin ah, kha 6 kha pan ci mai ni, a ni lian tel keng in ah kha 5 kha bei kuan khawng a kipan dan hi in ah, a yang kha 6 kha ci mai ni in ah, kha 6 kha pan in ah kha 7 kha sung na in sa in om tak ciangin ah ka nute, ka u ka naute kuamah in cih theih nading bangmah nei lo. Zato paipih, zato ah sum om lo, pai om lo, tua zah bei tua ci, ci-a sinkham lungkham, tua kawmkal ah bum le ai dawi thoih ding cih zah ciang dongah a tuamtuam u le nau sungah thu le la awging tampi tak om in ah, ken zong ka nu kiangah bang gen ka hiam cih leh, Nu aw, Laipian Pasian thu sungah Laipianpa le dawite kum 8 hun sung kidem a, Pasian in ah Laipianpa tungah, a tapa kamsangpipa tungah, tu-in dawite in mihing ganhing tampi hong that ahih manin, tu-in ei vantung mite in ganhing a zu a va, miksi thovai that loin i om hi. Tua ahih manin tu-in ei in, ei vantung mite in dawite i hawlkhia ding hi cih kammalte a om mah bangin ah, Pasian in ah Laipianpa tungah gualzawh vangliatna thupha na pia in ah, dawite na hawlkhia in ah, dawite na phiat in ah, a gol pen pusa pan kipan a neu pen dong ka phiat hi ci-in ah Laipianpa i le Pasian kizopna tungtawn in ah Pasian thubu sungah kimu thei hi ci-in ah ka ho tak ciangin ah ka nu in zong aw ci-in ah, tua leh ken zong bang gen ka hiam cih leh ka nu kiangah, i tunu pen, Huaino pen dawi mat dawi hencip, kau mat kau hencip, dawi vei kau vei ahih manin, Siavuan siamahten zo lo ding. Bum le ai pen ei Laipian Pasian thu sungah, dawi vei kau vei pen Laipian Pasian thu sungah a kihawlkhia zawhzawhna a ngah i hih maninah, dawi vei kau vei a om kim lai, dawi va thoih in, dawi va bia in, bum va leh in, dawi va leh in cih bang dawite va thoih ding hi zenzen lo hi. Tua hi cianginah, dawi vei ahih leh dawi thoih a dam kik ding, sum le pai bei ding, sasin salung tak kul ding. Tua siavuan siamahte kiangah na pai na zah uh, zatui zaha na kibawlna uh a bei teng hong gen vet kei un, pek khat zong pia lo ding hi. Tua tak ciang dawi thoih, dawi bia, sasin salung tak a sum le pai a tuamtuam tawh dawi thoih dawi bia a i om ding le pek khat zong hong khak lo ding hi. I Pasian thu sungah, Pasian thubu sungah, ei Laipian Pasian thuzuihna sungah dawi vei kau veite peuhmah, dawi mat kau matte peuhmah pen i Pasian in hong honkhia hi, hong gumkhia hi, hong tankhia hi. Tua ahih maninah tu mahmah in zato pan na ciah unla, sangin na zuan unla, sangin na siansuah un. A bei zahzah kei man hong si ding hing cinah, ka vaikhak a, ka vaikhak tak cianginah ka nuten zong sangin na zuatpih pah uh inah, kal nih, kal nih kician lo, kal nih bit lo maw, kal khat le ni li sung maw khat ah, cidam takin dawi mat kau mat, dawi hencip kau hencipna sung pan hong suakta inah dam siangthona ngah hi. Cinah Laipian Pasian i hoihna, Laipian Pasian vangliatna, Laipiante i manphatna, Pasian tawh kizopna pen dawite kaute in bawlsia zo lo hi. Dawi vangliatna in bawlsia zo lo hi. Pasian inah lungsim takpi ka deih hi a cih mah banginah Pasian sungah lungsim takpi pia in hi leng hong hencip, hong gakcip, hong susia nuam, hong bawlsia nuam, dawimangpa sawltak mi gilo sa gilote, dawimangpa nasepna lam tuamtuam pan hong lut hong tum nuamte i Pa i vanglian Pasian hong hotkhiatsak, hong gupkhiatsak, hong tatkhiatsak ngiat hi cih pen teltakin a teti a pang beh hi hang cih khat tua khat hong gen nuam hi. Tua inah tua hun sunginah ka tunu uh Huaino inah Pasian thubu ka teel cinah a na simkhiat uh maw? Hih pan hih tengah ken hong sim beh sawn hi ning. Hih thu pen thupi sa ka hih maninah Pasian hoihna, Pasian vangliatna, Laipian Pasian hoihna, Laipian Pasian vangliatna, Laipian Pasian thuzui mite, Laipian mi siangthote, siangsawn mi siangthote, Pasian Kha Siangtho tawh a nungtate, Pasian hin lo dam lo tui a tawi a ne a dawnte, Pasian laibupi sungah lap Pasian in hong ciaptehsate, Pasian mi siangthote i hih nak le Pasian in hong hon, hong gum, hong tan inah eite tungah gualzawh vangliatna, cidamna thupha hong pia hi cih pen teti a pan beh nuam to i hi hi. Tua inah ka tunu Huaino inah a teelkhiat Pasian thubu ka teel ci ngiat maw? Inah ken hong sim hong sa hi ning. Laipianpa La 41na. Sianmang Siamsil Tawi Thang, Sianmang Siamsil Tawi Thang Min Lun, lungup lo melin mu nge. Ka kipatin Sianmang ho ing, khangui zomnan phammawh lenga, gamgul bang lin nuam ing e, ci maw. Sianmang Siamsil Tawi Thang Min Lun, mete. Pasian siamna, Pasian hoihna, Pasian dikna, Pasian vangliatna Tawi Thang Min Lun, lungup loh melin mu nge ci maw. I up loh, Laipian Pasian, Laipianpa kamsangpipa i muhna, theihna, telna, Pasian vangliatnate um het lo, muang het lo mi tampi omte sungah, Pasian i vangliatna lungup loh mel in mu nge, mel in mu nge, lungup loh mel in mu nge, tuak ngiat, sin ngiat, mu ngiat, mate. Tuak ngiat, sin ngiat, mate, tuahna, sinna, theihna, telna pen mel in mu nge, mita muh khuta lawn in ah kimu thei hi, dam hi hang, tel hi hang, cih nopna hi pah ding hi. Ka kipat in Sianmang ho ing, khangui zopna'n phammawh leng a, gamgul bang li nuam i nge, mate. Kitel mate. Ka kipat in Sianmang ho ing, Pasian ko ing, mate. Laipianpa zong a dam nading, pan kipan kum 15 zawngkhal natna pan, kum 8 sung dawi tawh kidemna pan, Pasian in ah, kei min nong lawh ciang Pasian ci-in ka deihna deih le sap khempeuh, kei hong ko in mate, Pasian ko, Pasian ho. Phammawh leng a gamgul bang li nuam i nge. Mi gamgul bang li nuam i nge, gulte hi leh li thei in ah nungta kik thei. Eite i tak ciangin ah taksa pumpi, kha pumpi pen kikhen thei, mate, i kha pen nungta kik thei ding, nuntak tawntungna, tawntung nopsakna ka gam nuam luah ding ci ahih manin mihingte pen gamgul bangin a kili thei. Mihingte pen ei taksa pumpi i sih ciangin i kha pen tawntung nopsakna Pasian gam nuam tung ding cihna hi inteh. Thangvan 42na, Thangvan Sing aw, Zalun Sianmang na vangphu sing bang muang i nge, khuavan nuai ah zam i nge, nuai sim lei ah na von tawi teng phammawh hin tui hong luan ve aw, tang bang dam na ngai i nge. Thangvan Sing aw, Zalun Sianmang, a sang bel van, Thangvan a sang bel siangsawn a mang aw, Zalun Sianmang, miza tamte Sianmang, na vangphuh sing bang muang i nge, khuavan nuai ah zam i nge, mate. Na vangphuh sing, na thu na la, na phuhsa, na thu na late na muang ing, bel ing, muang ing, khuavan nuai ah zam i nge, mate. Tua ka tunu uh pen ama tuah dan tawh tuat lehang, dawi mi mat kau i matna sungah Facebook ah zong khah khipah ka hih manin mi za tamten mu in ah khuavan nuai ah zam i nge, mate. Khuavan nuai ah mi za tampi in na mu hi. A lek ah nuai sim lei a na von tawi teng phammawh hin tui hong luan ve aw, tang bang dam na ngai i nge. Sim leitungah, leitungah na tate khempeuh phammawh hin tui hong luan ve aw. Na hin lo, na dam lo tui tawh hong luan inla, tang bang damna ngai i nge. Mi khempeuh na hin lo, na dam lo tui, nangma vangliatna, na hin lo, na dam lo tui tawh gupkhiatna, hotkhiatna, tatkhiatna ngah ngiat henla, dam siangthona ngah kimciat ta hen. Ngah kimciat ta nuam ung. Lei cihna maw, leitungah dawite i bawlsiatna tuamtuam tampi om hi. Nupa ki-it, innkuan ki-it, u le nau bangkua sung ki-it, kilem kim lai a bawlsia thei dawimangpa vangliatna ahih manin, Laipian Pasian angzuanin, Pasian hin lo dam lo tui tawh kisiansuah in ne in dawnin, Pasian angzuan leng, dawimangpa bawlsiat nopna le mi gilo sa gilote bawlsiat nopna tawh kipel tawntung ding hi hang. 43na. Sianawi lo a om lai lunglel, sian za leng 3000 lang ing. Zalun sawlsang ka lenna ah ka tongdawng ngam om lo e. Sian awi lo a om lai lunglel mateng. Pasian i awi het lo a i lunglelh mahmah. Sian za leng 3000 lang e. Pasian awi lo a om lai lunglelh mate. Pasian i hong theihpih khak loh, Pasian i hong awi loh na tawh i lunglelh, i sinkhamna, i lungkhamnate, Pasian ko leng sian za leng 3000 lang e mate. Pasian kiangah mate, a za sim a tul sim in ah Pasian ko in mate, sian za leng 3000 lang e mate. Pasian i hong theihpih loh laitakin om lai lunglelh mate, i ki-om, i om muan laitakin, ei i kiphawk loh laitakin ci ni. Pasian deih loh, Pasian awi loh, Pasian hong telpih khak loh laitakin ci mai ni. Hong susia nuam, hong bawlsia nuam tampi om in ah, sinkham lungkham, sinzing lungzing in ah, a lungleng khuangai in ah i om laitakin Pasian mah ko ding hi hang, sian za leng 3000 lang e. Pasian ang sungah thum ding maw? 3000 lang, bangci ding ia, Pasian ang zuan ding, thum ding, tau ding mate. Pasian ang zuat nading, Pasian kiangah koh nading mate, sian za leng 3000 lang e mate. I lungsim sungah, i ci i sa sungah Pasian tengsak ding, Pasian Kha Siangtho tawh nuntak sawm ding, Pasian muang ding, bel ding. Zalun sawlsang ka lenna ah ka tongdawng ngam om lo e mate. Zalun sawlsang cih ciangin ah bangci dia, Pasian tawh kizopna, ka sanna, ka lenna, ka omna khempeuh ah Pasian hong cin hong kepna, Pasian hangin ka damna, Pasian hangin ka hatna, Pasian hangin ka mapaina, ka daupaina, ka vangpaina, ka kampainate, ka gen ka sutte ka tongdawng ngam om lo e mate. Tun Lauhuaino i pian le khanzia pen Facebook khawngah ka khah zonga, kimu mate, kithei kitel ahih ciangah kuamah in hong nial ngam lo cihna zong hi pah hi maw. Ka tongdawng ngam om lo, kuamah in hong nial ngam lo, kuamah in hong sel ngam lo. Pasian vangliatna pen mita mu khuata lawn kitel ahih manin maw. I nuai om lai a lan le, 44na. I nuai om lai a lan le, sian aw sia lum hong sun aw. I tungthul gua a luana hui hi lan le, sian in len puan hong zawn aw. I nuai om lai a lan le, sian aw sia lum hong sun aw maw. I nuai om lai a lan le, i nuai ah mate sim leitungah dawi gilo, kau gilo, mi gilo, sa gilote in hong nawk nopna, hong neh nopna, hong bawlsiat nopna om leh, Pasian aw, sian aw sia lum hong sun in. Na vangliatna sial bang lian in hong sun in, hong sun aw. I tungthul guah a luan a huih hi lan le, sian in len puan hong zawn aw. Thul guah banga hong luang mate, huih hi lang, huih banga nung mate, thul guah banga guah zu a, huih hi, huih nung banga, huih nunga, hong simmawh nuam, hong bawlsia nuam, guahmal bazah banga hong i tungah, i pumpi tungah, i lungsim sungah, i mit sungah, i bil sungah, i mit a muh, i bil a muh, i cihsa a thuah, guahtui banga hong buak ziahziah, huih banga hong nawk ziahziahte, dawimangpa vangliatna, kha gilote nasepna, mi gilo sa gilote nasepnate khempeuh hong muh, i muh loh, i muh theih loh, huih tawh hong nawk, huih hong nawk ziahziahte ci ni. I tung thulguah a luana huih hilan le sian awlen puan hong zawn aw. Guahtui banga hong tu ziahziah i tungah, cilphih pampaih, simmawh bawlsiatna, a nuainetna, kam hoih lo dawimangpa deihna, kam hoih lo tuamtuam, sisuko, pulsio, khansio, phui, dawi, kal ci bang dana hong phuisam, hong susia nuam, hong bawlsia nuam, sisuko, mangsuko ci bang dana hong susia nuam, hong phuisam nuam, hong bawlsia nuam, hong khen, hong kak nuam, hong nasak, hong siasak nuam, guahtui banga hong tu, i tungah hong tu ziahziah ci ni. Huih bangin ah hong nawk ziahziah, tua bang danin hong nawk. Thusia lasia i khempeuh in hong nawk le sian awlen puan hong zawn in. Pasian aw, na puan hong zawn in. Pasian aw, na ang sungah hong pom in. Pasian aw, na khut sungah hong len in. Pasian aw, nangma lim hong sun in. Pasian aw, nangma vang hong sun in. Hong simmawh hong bawlsia nuamte khempeuh, hong bawlsia nuamte khempeuh guahtui bangin hong buak a, huih bangin hong nawk a, tampi in hong nawk hi mah leh Pasian aw, sian in len puan hong zawn in, hong zawn in, na ang sungah hong pom in cihna hi. 45na ah, ka melneu e, sian ka siallum, zatan lim sawl bang bel e. Ka mel a neu hang sian ka siallum, ka mel a neu hang sian ka siallum. Pasian hatna, Pasian vangliatnate, Pasian hoihna, Pasian diknate khempeuh Pasian hat bangin hat ing, Pasian vangliat bangin vanglian ing maw. Ka melneu e, sian ka siallum maw. Pasian ka mel, i mel in i neu hang, gici gen pak leng, i mel i sa i neu hang, i hai i mawl hang, i zawn i ngau hang, Pasian in a lim hong sun dih, hong leh sian ka siallum, zatan lim sawl bang bel e. Mate, Pasian hong lim sunna tawh in ah mi zatamten sawl bang hong bel hi. Mi zatamten hong muang veve hi. Mi zatamten hong bel veve hi. Pasian nangma vangliatna tawh ka gen thu, ka gen la, ahi zong ka sep ka bawlnate mi tampiten hong mu in, hong thei in, hong tel in, hong muang hi, sawl bang hong bel hi, hong bel uh hi. A lekah, zin leng kai tam tual a khiang e, sian mang ka len thang zaw e. Zin leng kai tam tual a khiang e. Dawimangpa vangliatna, dawimangpa nasepna, dawi biak na nam 68te i nasepna khempeuh tual ah khiang, paikhia khin zo ta, nualsuat khin zo ta, dawi vangliatna khempeuh, dawi gilo, kau gilo, mi gilo, sa gilote khempeuh, dawi vangliatnate khempeuh ka pai khin hi, ka hem khin hi. Sian mang ka len thang zaw e. Dawimangpa a tual ah ka khia a, ka khe nuai ah ka sik a maw. Bangci ding ia, ei lam bang hi leh i khedap tawh a kek khawng sik khan i tat mang dan a dawite pen a kitat khia mang hi lel ai ve. Mate, Pasian pen ka len thang zaw, ka letna thang zaw, ka lenna thang zaw, ka ang sungah ka ci ka sa Pasian teng hi. Mate, ka omna khempeuh Pasian muang ing, ka len thang zaw hi. Pasian len kip ing. Dawite pen a kek sik kha mang a tat khia mang lel ing cihna hi maw. 46na, Sian Mang awi a hei nge, zin leng pal bang nang hi nge. Sian Mang awi a hei hi nge, zin leng pal bang nang hi nge. Pasian in ah ama vangliatnate a kilatsak nop manin ah ei zong gentheihna liangvaihna zong hong pia kha thei hi. Mate, tua hun sungin ah lungneu, thanem, sinnem, lampial het lo in ah Pasian mah i muan ding thupi ka sa mahmah hi. Leitung mihingte pen i zawn i ngau ciang i cih maw, i gentheih gilkial dangtak ciang, mi khat i simmawh pampai a i om tak ciang i lungneu thei, i thanem thei in ah khatpeuh khatpeuh Pasian ang kizuan nawn lo in ah mipil misiam mihau milian khatpeuh va kibel in ah om thei hi a. Sian Mang awi a hei hi nge, i haksatna khat, beisa ka gen theih zel mah banga, ka zi in ah, ka lawmnu in ah, Pasian in ei a dingin a sia bangmah gelsak ngei lo. Pasian muang peuh leng Pasian ei a dinga, a tate a sia lamah bangmah kai zaw lo a, Pasian i muan nak le thuak zawh hatna nei ding hi hang. Mate, Pasian i muan le thuak zawh hatna nei ding in ah Pasian kiang mah ah om tentan ding. Sian Mang awi a hei hi nge, zin leng pal bang nang i nge. Pasian vangliatna tawh, Pasian hoihna tawh i gamtat, i kampau, i sep, i bawl, i hek, i tatnate khempeuh pen bangci ding hiam, hong kisimmawh nuam, hong kilangpang nuam. Laipianpa bekbek zong Pasian tawh na kizom in ah, Pasian tawh na kizom peuhmah ahih cianga mate, kuaman Pasian thu zong thei nai vet lo ahih ciang, a u a nau, a beh a phung, a khua a tui in ah, nang migilo, nang tua ci tua ci ci-in ah simmawh pampaihna, thau nangawn tawh, teipi nangawn tawh, namsau nangawn tawh thah a na sawm uh hi mawk ai. Sian Mang awi a hei hi nge mate. Pasian i hong kalsuansakna pen kuaman hong theihpih lo. A hiang Pasian le ei kizopna en kithei mahmah maw. Kei bang kuaman hong tel khol lo hang, Pasian tawh ka kizopna, Pasian hong pawm in ama vangliatna thuphate hong piak lam pen kei in thei e. A hiang kuaman hong theihpih lo, nang pen tua dan tua dan hi ci, simmawhna le nualsuatna le huiphanna pampaihna tampi kithuak mate. Kei dan bangin kituat leng Pasian tawh ka kizopna, Pasian deihna banga ka gamtatna pen kim le pam, u le nau, beh le phung, khua le tui, lawm le gualte bangin lamdang sa in ah simmawhna, pampaihna, nualsuatna, langpanna, galbawlna nong nei thei mate. Tua teng pen zin leng pal bang nang ing. Tuate pen dawimangpa nasepna hi. Dawimangpa i hong lamkhak nopna hi. Tua ahih manin ah zin leng pal bang nang ing. Sian Mang awi a hei hi nge, zin leng pal bang nang ing. Mate, haksatna i tuahna zong Pasian awina mah hi. Mate, i hoih i dektatna zong Pasian awina mah hi ci ni. Tuate khe Pasian in eite a dingin ah haksatna, bangci ding hiam, Pasian in eite a ding a sia gel ngei lo. Ei a Pasian i muanna, Pasian i muan ding bangci ding hiam, haksatna khat i tuah le, aw, Pasian awi lo a ka gamtatna khat om kha hi tam maw, ci ahi zong, ahih kei le Pasian in kei hong teel nuam, hong zang nuam in lungsim cihtaknate a citak hiam, thuman mai hiam cih i lungsim le i gamtat, i kampau, i sep i bawlte ka deihna bang a gamta zo mai hiam ci-in Pasian hong zeetna zong hi thei hi. Cihte pawl ahi zong mataw, ahi zong panin ah kitel mahmah. Sian Mang awi a hei hi nge, zin leng pal bang nang ing. Pasian tawh i kizopna, i hoih i dikna, i phatna, Pasian deihna bang i gamtatna, i kampau, i sep i bawlnate, ei kim i pam a mi lawm le gualte nangawn in hong cilphi, hong pampaih, hong langpang, hong galbawl hi. Tuate pen dawimangpa vangliatna, dawimangpa sawltakte nasepna ahih manin zin leng pal bang nang ing. Za lun von tawi, sian za tam tawh, om lai vang khua suan ing e. Mateng. Za lun von tawi, mateng. Sian za tam tawh, om lai vang khua suan ing e. Kei Pasian mi vontawi, zalun vontawi, mate, zalun vontawi sian za tam tawh om lai vang khua suan ing e. Kei pen Pasian i vontawi, Pasian ta hing, mate, nu le pa ta hing, zalun vontawi hing, sian za tam tawh, sian za tam tawh cih ciangin ah Pasian tawh kizopnate tam mahmah maw, ka sian za tam tawh, Pasian tawh ka kikopna, ka kizopna, ka kalsuanna, ka tat ka heknate tam tawh, tam takin mate, tampi tak tawh om lai vang khua suan ing e maw. Zalun vontawi, sian za tam tawh om lai vang khua suan ing e. Pasian tawh kopin a kalsuan ing cihna hi ziau ei, tawh tom gen pak ni maw. Pasian tawh kizomin Pasian tawh kopin kalsuan ing cihna hi maw. 47na. Sian za tam tawh ka len ni ne, si le hing bat phu lang e. Pasian tawh kikopin, Pasian tawh kalsuanin, i omna i tatnate khempeuh ah si le hing bat phu lang e. Si dek mang dek liangin zong om in ah phu na lai ing ci. Bangci ding hia? Sian za tam tawh ka len ni ne, si le hing bat phu lang e. Mate, kei bang pen Pasian thu tawh kalsuan mahmah. Pasian deihna, Pasian i hoihna ci ni, Pasian deihna banga gamta nuam mahmah, kampau nuam mahmah, sem nuam mahmah, Pasian zia tawh kituak a kalsuannate khempeuh ah mate, bangci ding hia, Pasian deihna banga gamtatna, kampauna, sepna, bawlnate khempeuh ah mate, i kim i pam a i lawm i gualte hong bawl zia khawng na mahmah ci ni, Pasian tawh i kizopna, Pasian deihna banga i gamtat, i kampau, i sep bawl ciangin ah thumanna le cihtakna tawh kalsuan i hih manin ah haksatna, i kim i pam a i lawm i gualte i hong bawl zia khawng bang pen haksa mahmah. Den a i gen danin ah ci ci mai le, Laipianpa zong a uan a uai beh a phung in ah na simmawh na bawh sia in ah silah nungta na om ci ni. Mite in nualsuat lua mate, bangci dia, tulai kampau leng bei dong, cintui kang, kang zah dong in bei dong ta ci mai ni. Si le hing bat phu lang e. A si la bangin, a hing la bangin, si le hing bat phu lang e cin, a si bangin, a hing bangin, a silah nungta danin om ing cihna maw. Sian za tam tawh ka len nin e, si le hing bat phu lang e. Mate, Pasian tawh kikopin, Pasian tawh kalsuannate, Pasian vangliatna tawh gamtat, kampau, sepna, bawlna, hawmna, geelnate khempeuh ah, hong lamkhak, hong langpang nuam, hong bawlsia nuam, hong simmawh, hong bawlsia nuam tampi om. I khitui naptui zong kang mate, khat veivei ciang ei leitung mihingte i cianga si mai leng hoih zaw inteh, kei le kei kithat mai in cih pia zang bang zah donga mate, si mai leng ka nuntakna nuam zaw inteh, i zahtaka hong kisimmawh, hong kibawlsia, hong kilangpang, hong kigalbawl, sinsuk zaw mai leng hoih zaw mai inteh cih bang i lungsim ah zong om thei zel mate, mihingte nuntakna. Tua ahih manin ah Pasian tawh kizopna, thuman thutak cihtakna tawh ka, Pasian deihna bang ka gamtat, ka kampau, ka sep, ka bawlna ah hong lamkhak nuam, hong bawlsia nuam, hong langpang, hong galbawl mi tampi om. Si le hing bat phu lang e ci-in ah, la na phuak ngiat maw, Laipianpa in si le hing bat phu lang e. A si la, a si bangin, a hing bangin, silah nungta bangin om ing, hong kibawlsia lua hi, si, khat veivei si nuam ing cih bang dan, si le hing bat phu lang e. Mate, tua bang danin ah khat veivei kisi nuam i sih nop hun ngeungau om, hong kisimmawh lua, hong kibawlsia lua in ah, dam lo zawngkhal in om in ah, kum 8 sung zawngkhal hi ven, kum 15 sung tawntung zawngkhal hi ven, kum 8 sung dawite tawh kidem hi ven, bangzah takin ah lungkham sinkham a om ding. Tua kawmkal ah unau a beh phung a khua tua in cilphih pampai a nei lai mate, bangzah taka thuak mate, ei hi leng si nuam mahmah ding e maw. Ei tu ni khat an nek zingsang khat an i ngolh bek zong i lungkham mahmah ta ven maw. Ni khat i a nek loh ding, ni khat na i sep loh bang ci mai ni, sum pek khat zong i neih loh cih bang dan khawng i lungkham mahmah diau ta ven maw. Laipianpa pan kum 15 zawngkhal natna, amate gentheih liangvaihna, kum 8 sung dawite tawh kilawm, bangzah taka haksatna nei ding. Ei ni khat themvei sung zong i kalsuan i sep i bawlna, kam khat aw khat, kam aw khat, kam khat aw khat khauh pian le kinang pah, kisel nuam pah, kitum nuam, kilai nuam pah i ven maw. Cih bang dan kikhai maw. A lek ah, si le hing, si le hing bat phu ka lang nin om lai nun nem ta na e, si le hing bat phu ka lang nin om lai nuh nem ta na e. Om lai nuh nem ta na e. Mate, si le hing bat phu ka lak nin om lai nuh nem ta na e. Si le hing bat phu i lak ciang, si le hing i bat ciangin ah, mate, i tha nem, mate, hi ci tom gel ziau ni, om lai nuh nem ta na e. Kithanem mahmah ci ziau ni maw. Ina Pasian vangliatna, Pasian muangin, Pasian belin hi peuh leng kuaman hong simmawh sia zo lo, hong bawlsia zo lo ina phu kila zo veve hi. Mate, phu kila zo veve hi. Si le hing bat phu ka lak nin om lai nuh nem ta na e. Si le hing bat, si le hing bangin ka om hun sungin ah phu ka lak hi, phu la ing. Pasian angzuanin, Pasian sungah lungsim takpi, taksa pumpi, kha pumpi pia in ah, Pasian ka muan manin kalsuan veve ing, phu la ing, phu ka lak nin mate. Si le hing bang dan, gentheih liangvaihna, sinkhamna, lungkhamna, kim le pampan, buaina, haksatna tampi ka thuak hangin Pasian angzuanin phu la ing. Ka nuntakna kalsuanna Pasian tawh kopin ah kalsuanin, phute ta ing, nawkte ta ing, nawtte ta ing, nawt zo ing, phu zo ing, nang zo ing, om lai nuh nem ta na e ci-in ah, om lai nuh nem ta na e ci-in ah, bangci ding ia, i phut zawh, i nan zawh, i nawk zawh, gualzawh vangliatna i ngah tak ciangin ah i kim i pam a ten zong na nem pah uh hi, cih bang dan mate, hong nualsuat zo lo, phu zo hang mate, nang zo hang, nawt zo hang, gualzawh vangliatna hong pia ahih manin ah, hong bawlsia hong langpang galbawlte nualsuat zo hang, nem zo hi uh hi, cih nopna in maw. 48na sungah, a hang bel kua hang hiam aw e, nuaizin leng le zangsakam kei hang bel e. A hang namcin bel bang suanna, savung zin leng kul ung e. A hang bel kua hang hiam aw e, nuaizin leng le zangsakam kei hang bel e, ci-in ah Laipianpa la na phuak hi. A hangsan mahmah sim leitunga dawite, leitunga dawite, nuaizin leng le zangsakam kei hang bel e, ci-in ah leitungah dawi hang, kau hang, sa hang, mate, hi ci ngaihsut pak leng lei, i mit a i muh sa hang in ah, sa ne, mi ne, bawh hang, sa hang pen hangsan mahmah. Tua dan mah in ah, saha, dawite in ah mihing ganhing ne i ve, na theih, i theih ding maw? Dawite pen mihingte sungah lutin i sin i lung ne in ah om, mihing tampi ong ne ong that. Tua mah bangin ah dawite in ah ganhingte zong na ne na that uh ei ve. Maw, mihingte sungah dawite lut thei, ganhingte sungah dawite lut thei. Mate, bawng khawng, sial khawng, vok khawng, ui khawngte sungah dawite lut thei in ah, dawi vangliatna na sem thei. Tua mah bangin ah dawi vei, kau vei cih tak ciangin ah, dena mah bangin ah dawi i tuah tak ciangin ah, i dawi i sung khawngah dawi hong lut tak ciang, dawi vei, kau vei a i om tak ciang, dawite khut sungah dawite hong hemcip, hong gakcipna sungah i om tak ciang kihai maw? I mihai i cihte khawng pen dawi tawh kikop na hi ziau pah e, ci dan maw? In ah hih sungah tawmkhat en pak lehang ka gen nop in ah, dawite pen mihingte sungah lut thei, ganhingte sungah lut thei. Ka gen nop pak in ah, SDA Seven Day te in ah vok sungah dawi lut hi. Mate, tua ahih manin ah vok pen sahang kihta, ta kihta hi limlim pong. Dawi, vok sung bekah dawi a lut hi lo, mihingte sungah zong dawi lut lua hi. Ganhing namkim, bawng, sial, lawi, mate, ui, vok cihte sungah zong dawi a na lut lua hi cih pen i tel theih ding kisam hi. A hang namcin bel bang suanna savung zin leng kul ung e ci-in ah, a hang namcin bel bang suanna, a hang namcin hong pai un, a bel bangin a kisuang a kiciang zong savung zin leng kul ung e ci-in ah, a hang bel, a hang namcin bel bang suanna savung zin leng kul ung e ci-in ah, a hang bel bel bang suan in ah, thuap tampi a kithuap in, bel tampi in a kithuap zong in ah savung zin leng kul ung e, sa bang in ah, saduh bang in ah, mate, zin leng kul ung e ci-in ah, bang ei a, ei lam hi leh hih kul ung e cih tak ciangin ah, kawhawm thuk khawng, bang gentehna, kawhawm khat ah gamsa bang hi leh sakuh khawng, saphulip khawng ci mai ni, lei sung thuk pia kito, gentehna phulum khawng bang i deih tak ciang a, lei mang khawng i deih tak, deih tak a lei to in ah va man mate. Mate, tua dan in ah, a hang namcin bel bang suanna savung zin leng kul ung e ci maw? Dawimangpa vangliatna kha gilote nasepna, sahang banga a hang dawite, sahangte, mi gilo sa gilote khempeuh dokkhia zo ing hi lele maw? Bel bangin tampi in kisuang hi mah taleh, bel bang suanna savung zin leng kul ung e mate, dokkhia zo, paikhia zo, hamkhia zo lel hi hang, haksa lo hi cih nopna hi. 49na, zalun in tong dam hong khak e, sin lai tu bang ci ing e. Zalun tong khak thu lah siang e, zalai phil tang bang theng e. Zalun in tong dam hong khak e, sin lai tui tu bang ci ing e. Tung Pasian zalun sian mang in ah tong dam hong khak e. Mate, a aw a kam tawh i lungsim sungah hong musak, hong theikhiasak in ah sin lai tu bang ci ing, tu bang ci ing, tu bang suan ing. Mate, tu bang ci ing, tu bang suan ing. Pasian hong hopihna, Pasian hong lamlahnate ci ing in ah nuntakpih in ah kalsuanpih ing. Zalun tong khak thu lah siang e, zalai phil tang bang theng e. Zalun tong khak thu lah siang e cih tak ciang a, thu lah a siang e cih tak ciang a, i tual sungah, i ang sungah, i phung sungah, ei dam dan bang hi leh, tanglai mi masate nuntak dan hi leh, innsung gulh tawng, sungpi tawng i cih danah a tawng sungah thulah maw, thulah siang e. I lungsim sung, i taksa, i pumpi cisa sungah thulah siang e. Zalun tongkhak thulah siang e maw. Thulah siang e. Bangci dia a tawngah koih ing, kem ing siang e. Zalai phil tang bang theng e. Ka tawngah ka kep sumtawng dan, gulhtawng bang dana ka kep zalun tongkhak thulah siang e. Pasian hong khak ka kep thute khempeuh zalai phil tang bang theng e. Mi khempeuhte theih dinginah, zalai, mi zalai ah tangko khia kik ing, theisak khia kik ing, gen sawn ing, hawm sawn ing, theisak sawn ing, telsak sawn ing cih nopna maw. 50na, pupa lunglel zin leng hi e, i phamna zatam sang e. Phamna zatam ham bang niling, kei bang kep mi om lo e. Pupa lunglel zin leng hi e, i phamna zatam sang. I pu i pate mi masate i lelh mahmah dawite ahi ve. I pu i pate lelh mahmah dawite hinah, i pu i pate a sih a man a tah, sihna manna a tam pen, a thuakna pen dawite i nek, dawite i bawlsiatna, dawite i mat na hi, hi mawk ahi ve. Maw, tua hun lai inah, tua dena huaino dawite in man inah, a ne nuama dawite i khut sungah tung khin ta hen, cip gak cip mate, a ne nuama, a bawlsia nuama om. Pasian inah Laipianpa tungah bangci, dawite in leitung mihingte tampi hong that ahih manin tu-in dawite na hawlkhia ding hi, ci ngiat ahih maninah, tun tua ka tunu uh huaino dawite i mat hong suakta i cih pen Pasian i vangliatna, Pasian hin lo dam lo tui tawh ne dawn kisiansuah dawite hawlkhia, vanglian Pasian min belin i kalsuan leh dawite kihawlkhia khin zo ta hi. Pupa lunglelh zin leng hi e, i phamna zatam sang e, mate. Mi masate i lelh mahmah dawite hi. Sasin salung tawh i bia zong, neih le lam tuamtuam tawh i bia zong, i thoih zonga dawite in hong duh peuh le uh, amau a gilkial peuh le hong nek nop hun uh a hong ne hi lel, mawhmaina om lo. Bangzah takin na thoih na bia zongin a hong ne uh hi lel hi. Kei theih zawh ciangciang bang hi leh siam nei kici inah, siam neite pen, amau gulh tawnga tua va dawi va thoih zel, sasin salung tak, sum le pai tawh va tak va thoih zel inah, nop a sak laitak uh nuam a sak hang, a hiang dawite ne kik inah inn gam inn mang hi cih om thei hi. Tua ahih maninah dawite pen biak ding, thoih ding bek ut uh inah, a hiang, hong ne kik uh hi cih pen i tel ding kisam maw. I pu i pa mi masate pen dawite i nek, dawite i that, dawite i mat tampi tak na om hi. Tua hanginah, leitungah dawite in mihing tampi hong that ahi, hong siausia ahih maninah, dawite in mihingte a suksiat zawh loh nawn loh nadin Pasian inah leitung mihingte tungah, Pasian vangliatna theihkhiat nadinginah Pi Nuam Dim tungah hong kilangkhiasak in Laipianpa tungah hong piakhia, hong telsak, hong theisak, hong zuisak, hong zunsak inah, tu Laipian Pasian thu i vangliatna, Laipian Pasian thu i manphatnate hih tengah a gengen hi ta hi. Phamna zatam ham bang niling, kei bang kek mi om lo e. I pu i pate i lelh mahmah dawi le dawite in i pu i pate mi masate tampi tak na ne, na that, na man, na gakcip, na hencip. Tuate khempeuh phamna zatam ham bang nil ing. Nidangin a si a mang tampi tak om, dawi mat, kawi mat tampi tak om in ah, dawiten tampi tak hong ne in ah, tu-in ham bang nil ing, dawite nilkhia ta ing, kei bang kek mi om lo. Laipianpa bang a dawi hawlkhia, dawite a nilkhia, a hemkhia, a paikhia, Laipianpa bang mi om lo, kei bang kek mi om lo e. Dawimangpa khut sung a a tungsa mi khempeuh Laipianpa in na honkhia khin zo, na gumkhia khin zo, na tankhia khin zo ahi ve. Pasian vangliatna tawh na tankhia khin zo. Dawimangpa humcipna pan, dawimangpa gakcipna pan, dawimangpa i hencipna pan hong hotkhiatsak in, hong gupkhiatsak in, hong tatkhiatsak in Pasian aw, ci-in ah Pasian hin lo dam lo tui tawi in a siansuah in ne in dawn in i om nak leh dawite in sasa in a tai kek mang hi. Bawng i neu lai khawng a bawng ek i den tak ciang a a kitheh ma dawite tai kik mang lel ahi ve. Mate, heh mahmah in hi leng dawite zong Laipian Pasian min bel in dawite kithat thei lai ahi ve. Pasian aw, hih dawite in kaute in hong simmawh hong bawlsan lua mahmah uh ahih manin, tu-in hih dawite na deihna bang nang sepsak in, vut le vai bangin hong suaksak in, ci-in ah Pasian min bel in ah dawite pen hawlkhia in ah, vut le vai bangin hong suaksak in, ci-in ah satzan mang, vut le vai bangin ah thengnengsak mang, beisak mang in ci leng zong Pasian vangliatna in dawite pen a ban mai thei lua hi cih pen i theih ding. Mangmuhna Pasian kammalte sungah, Pasian thubu sungah en leng, dawite tampi hong pai-in, Pasian vangliatna in lei kipeisak in a mangsak hi, vut le vai suaksak hi, kimu nawn loin bei mang hi. Ahi na, tua bang dan in ah dawite pen kithat thei, vut le vai kisuaksak thei, kihawlkhia thei, kihemkhia thei hi cih pen i tel ding kisam hi. Phamna zaw tam ham bang nil ing, kei bang kek mi om lo. Dawite, dawi thoih tampi om, dawi bia tampi om. A hawlkhia ngiat, a kipelhsak ngiat Laipiante bek om hi cih pen theih ding kisam hi. Tuni-in ah i mit a muh theih lai dingin ah, khut a lawn theih dingin ah, Sen gamah siampute i cihte khawng, bumtawi aitawite i cihte khawng, amau dawite a lungkimsak, dawi va bia, dawi va thoih uh in ah, ama dam a iang dam suak cih om lo. Mate, a hun tunteh, thoih a, a gil uh a kial ciang thoih a ut zel uh ciang, mate, biak a ut zel uh ciang hong khoih zel, hong sem zel. Mate, Laipian Pasian thu sungah tua bang om lo. Hawlkhia, hemkhia, paikhia, taikhiasak, that un, vut le vai suaksak un. Hi mawk ai, dawite pen. Tua bangin ah Laipian Pasian vangliatna, Laipian Pasian hoihna, Laipian Pasian manphatna in dawi vangliatnate khempeuh nang zo hi, nawt zo hi. Dawimangpa i nasepna lam tuamtuam pan, migilote sawltak tuamtuamte nasepnate khempeuh kinang zo, kinawt zo, kihemkhia zo hi. Ci-in ah, ei a ding bang, ei Laipian Pasian thuzuite a ding a bangin ah, bangci ding ia, kitathuai vet lo, lauhuai vet lo, patauhuai vet lo in ah, Pasian ang i zuat nak leh, kuaman hong bawlsia zo het lo cih pen teltakin kimu thei hi. 51na ah, Sianmang solsang hang ta leng hang ta lo leng, gualsin lai ka kawm lo e. Mumawh zin leng do ka nawh nin, Sianmang nang min sia leng e. Hang ta leng hang ta lo leng, gualsin lai ka kawm lo. Sianmang solsang hang ta leng hang ta lo leng, gualsin lai ka kawm lo. Pasian tawh kikop in ah, Pasian sawlna sang ka hih manin ah, ka han man, Hangta leng hangta kei leng gualsin lai kawm lo ing. Mi hatna, mi pilna, mi siamna, mi hoihna, mi dikna, den a i cih danin ah bumtawi aitawi bangin ah na i semte khawng a eng vet lo. Mipil, misiam, mihat, miliante khawng a eng vet lo. Gualsin lai ka kawm lo. Mipil, misiamna zang lo. Dawimangpa vangliatna bum leng ai leng, bumtawi aitawite zang lo. Tu laitaka siampute tawite zang lo. Ci ni, bumtawi aitawite tawi, siampute i tawi zang lo. Mipil misiamte i idea tuamtuam, khutsiamna tuamtuamte zang lo. Mihau miliante i pilna, siamna, hatna te zang lo. Tu laitaka baya nabante, one champion te i hatna khawng kizang zat kul lo, sam vet lo. I mel a neu kiulkel hang mate, i mel neu kiulkel dena bangci, hiah la khat om ahi maw? Ka mel neu e, a cihna khat om ahi maw? I mel a neu hang Pasian vangliatna tawh zawh la om tuan lo hi. Sian Mang Sol Sang hangta leng hangta lo leng gualsin lai ka kawm kei. Hang mahmah ta leng, hang mahmah ta kei leng, hat mahmah ta leng, hat mahmah ta kei leng, pil mahmah ta leng, pil mahmah ta kei leng, siam mahmah ta leng, siam mahmah ta kei leng, gualsin lai ka kawm lo, gualsin lai ka kawm lo. Kei dan, kei dan hi ziau hi. Kei zong kim le pam, lawm le gual, mipil misiam, Pasian thu khawng ahi zong tua ci, tua ci ahi zong hi, thu tuamtuam la tuamtuam ong hi hang. Kei pumpi, kei nuntakna ding, Pasian tawh ka kizop zia ding, ka zi ka tate ka kom zia ding, ka nuntakna kalsuannate ka masuan zia ding pen keima lungsim puak, Pasian tawh kizopna tungtawnin ah Pasian in ong lak khin zo ahih manin ah kuamah kim le pam tawh buai lo in ah gualsin lai ka kawm lo. Mi thugen khat khawng, mi lagen khat khawng, tu laitak bang hileh Facebook online bang thang mahmah ih ciangah Facebook online a thuging khat peuh, thu kigen khat peuh, lai ki-at, lai kiging khat peuh pen khat peuh in um pah, muang pah in, bel pah in, a beisa tul, bangci ding ia, khat i Pasian thugenna, khat i lamna, khat i siamna khawng tawh ei pen, dena dah i ci dai gualsin lai ka kawm lo. Tua Laipian pan gualsin lai ka kawm lo mate. Ken zong gualsin lai ka kawm lo mate. Mi a kawm tam mahmah hi. Facebook online a thugen siam khat peuh, Pasian thugen siam khat peuh, kimawl siam khat peuh, ciamnuih siam khat peuh, pilna siamna lamah, sum le pai zonda lamah, galmat samat lamah a siam khat peuh pen, kikawi nuam pah mate, gualsin lai kawm nuam pahpah mate, mipil misiamte, mihau miliante i hatna siamna pilna pen kawi nuam pahpah, pom nuam pahpah mate. Ahi hang Laipian pa in pom lo, Laipian pa le keimah Thang Luan Mang in pom lo mate. Pasian bek pom maw. Sian Mang Sol Sang hangta leng hangta lo leng gualsin lai ka kawm lo e. Gualsin lai kawm lo, deih lo. Dawimangpa deih loh banga a deih lo hi ziau maw. Dawi vangliatna deih loh banga a deih lo, gualsin lai kawm deih lo hi ziau maw. Paikhia hemkhia. Muhmawh zin leng do ka nawh nin, Sian Mang nang min sia leng e. Muhmawh zin leng do ka nawh nin, Sian Mang nang min sia leng. Pasian min sial lo in ah, Pasian min suang lo in ah, Pasian min beel lo in ah, Pasian muang lo in ah, dawite kihawlkhia thei lo hi. Aina. Aina. Muhmawh zin leng do ka nawh nin, Sian Mang nang min sia leng e. Dawi le kaute, dawimangpa i sawltakte, dawimangpa i mizatte, hong langpang, hong galbawl, hong nualsuat, hong simmawh, hong langpang, hong daisak nuam, hong uiphan nuam mate, hong bawlsia nuam mi ahi zong, dawite ahi zong inah i theih leh Pasian min beel inah, Sianmang nang min sial ing. Muhmawh zin leng do ka nawn in, Sianmang nang min sial ing e. Hong simmawh, hong bawlsia nuam, hong langpang, hong galbawl, dawimangpa i hong bawlsiatnate i theih a leh mate, i nuntakna sungah haksatna, gentheihna, liangvaihna, sinkhamna, lungkhamna i neih leh dawimangpa hong bawlsiatna hi, dawimangpa sawltak migilote nasepna hi ci inah, la inah, Pasian min beel inah, Pasian angzuan inah dawite i do ding, i nawhkhiat ding kisam hi cih pen hong telsak nuam ing. Mihingte pen kihoih nuam, ki-it nuam, kiphat nuam mate, Pasian thu tawh thumanna, cihtakna tawh kalsuan nuam inah om. A tamzaw pen dawimangpa bawlsiatna, kha gilote nasepna, mi gilo sa gilote nasepna, dawimangpa sawltak mi tampi tak om. Kam hoih lo a, gamtat hoih lo a, a kampau, a gamta, a sem a bawl mi tampi om. Mate, tua a thuak khate pen dawimangpa i bawlsiatna a thuak hi mawk pah mate. A semte zong dawimangpa i sawlna banga sem. A thuakten zong dawimangpa bawlsiat nopna tawh, dawimangpa bawlsiat nop manin bawlsiatna tawh thuakna na nei. Tua ahih maninah Pasian min beelin, Pasian angzuan inah dawi vangliatnate khempeuh i nawhkhiat ding thupi ka sa mahmah hi. Inah hih tua i simna le i saknate sungah, kei i lungsim ngaihsutna tawh, kei i sanzia tawh a ong gen thu in la hi, a la in thu ahi hi ci ahih manin, hih a la teng kong simna le kei i deih dan, kei i lungngaih dan, kei i san dan tawh kizui a ong gen pak ka hi a, kei sang a thei zaw, a tel zaw, a siam zaw om ding na hih manun, a vekinah a la in a bantakin ong sa kik ningin, tua khitteh no, hih la in a deihna bang hiam cinah na sui tawm un la, ken tua ka sak khitteh tua teng tawh ka hun ong mansak ning maw. Hih lai-ah, hih a kilemna sung tengah pen Laipianpa la LP 40na zong pa a dawn lam pa inah hih a dawn lam zong ong sim ning maw. 40 paninah 51na ciang ong sim ning maw. 40na. Sianmang awm siam, sesum minthang von nong huaina, pakthel bang tawi cim langeng. Khan kum muanin tulmaw hen aw, gual lai-a hilh nuam ing e. 41na. Sianmang siamsil tawithang minlun, lungup lo melin mu ngeng. Ka kipatin Sianmang ho ing, khan gui zopnan phammawh lenga, gamgul bang lin nuam ing e. 42na. Thangvan sing aw, zalun Sianmang, na vangphuh sing bang muang ing e, khuavan nuai ah zam ing e. Nuai sim lei-a na von tawi teng, phammawh hin tui hong luan ve aw, tang bang dam na na ngai ing ei. 43na. Sian hoih lo a om lai lunglel, sian za leng 3000 lang e. Zalun sawlsang ka lenna, ka tongdam, ka tongdawng ngam om lo e. 44na. I nuai om lai a lan le, sian aw sia lumong sun aw. I tungthul gua a luana hui khi lan le, sian in len puan hong zawn aw. 45na. Ka mel neu e, sian ka sial lum, zatan lim sawl bang bel e. Zalun zin leng kai tam tuala khiang e, sian mangka len thang zaw e. 46na. Sian mang awi a hei ngen, zin leng pal bang nang i ngen. Zalun bon tawi sian za tam taw, om lai vang khua suan i ngen. 47na. Sian za tam taw ka len ni ne, si le hing bat phu lang e. Si le hing bat phu ka lang nin, om lai nu nem ta na e. 48na. A hang bel kua hang hiam aw e, nuai zin leng le zang sakam kei hang bel e. A hang nam cin bel bang suanna, savung zin leng kul lung e. 49na. Zalun in tong dam hong khak e, sin lai tu bang cing ing e. Zalun tong khak thula siang e, zalai phil tang bang theng e. 50na. Pupa lunglel zin leng hi e, i phamna za tam sang e. Phamna za tam ham bang niling, kei bang kek mi om lo e. 51na. Sian mang sawlsang hang ta leng hang ta lo leng, gual sin lai ka kawm lo e. Mumaw zin leng do ka nawh nin, sian mang nang min sia ling e. Hih 51na khat vei hong sa lai ning ei, kei mahmah i deih la zong hi pah in ah, kei mahmah i nuntakpihna zong hi pah in. Sian mang sawlsang hang ta leng hang ta lo leng, gual sin lai ka kawm lo e. Mumaw zin leng do ka nawh nin, sian mang nang min sia ling e. Lungdam ang ka tunu Huaino i dawite i matna sung pan, dawite i khut sung panin ah vanglian Pasian in hong hotkhiatsak in ah, hong gupkhiatsak in ah, hong tatkhiatsak in ah, ka tunu Huaino in ah, Pasian thubu sungah a teel la in thu hi a, thu in la hi ci-in ah, hih bangin ah dawi vangliatnate khempeuh zawhna manphatna hih sungah teltakin kimu hi cih pen, a hong theisak nuam, a hong hawmkhia nuam hi ngei. Pasian vangliatna thual ah sia in ah, philtang bang hong thehkhia kik hi. Pasian hoihna vangliatna pen ka sungah, ka sungtawngah ka tunga, a thei nai lo mi tampite philtang bang hong thehkhia kik ing ci-in ah tua teng tawh hun mansak ni.